Yebantase cabani izixelele nje ukubana anizukhomenta enye into besides le. Yebantase hayi hlalani phansi ke ndizi-explain nje ukubana kwenzeke ntoni kanye izolo. So izolo ndiye emagwinyeni, as you guys know. Ndafika emagwinyeni, hayi ke bantase ndaxova, ndathengisa amagwinya imini yonke. Uphuma kwam emagwinyeni, we had i-farewell ye-colleague. Yaqonda omnye besixova naye emagwinya. Sharp chum. Uphuma kwam xa ndifika emotweni I noticed nomana damn ibhetri yam ndiku-2% and ke ngoku ndifuna unavigeyitha uya kwivenue. Yaqonda? Then ndafaka ifowuni yam kulaa nto ye-wireless charging. Then ndanavigeyitha. So obviously ke ngoku bantase andikwazi into nokubana ndirekhode because niyayazi ibhetri mosive sikithi nywam xa urekhoda. Yaqonda? So because I had to navigate ne-navigator yayitya ibhetri. Sharp chum. Ndahamba ke ngoku ndayofika kule restaurant. Xa ndifika phaya bantase ndafika hayi ke it was vibes on vibes. And then ke ngoku uphuma kwam phaa ndiphuma already funeka ndinavigeyithile ke ngoku ndiye endlini. I understand nje ukuba ndingulo ungenabhetri. I cannot even listen to iMadlanga Commission while in the car ke ngoku endleleni ebuyayo. Yaqonda? So I was like, okay, sharp. Ndeza fika kwam apha endlini, ndafika bantase sendidiniwe. Ndafika ndaqomba okay, it's fine, ndizayimamela ke ngoku iMadlanga Commission namhlanje. So namhlanje ke ngoku xa ndivuka ndenza into zam apha endlini, ogqiba kwam ndamamela iMadlanga Commission njengoba ke ngoku ndizoni-update ngeMadlanga Commission. But bantase ayonto ibi-intentional wethu. Ayonto ibi-intentional but ke life happens, yabo? And ndicela uxolo because ndiya-understand njengobana sana ii-DMs endizifumeneyo uxolweni bantase kakhulu. And uxolweni ngale nto yoba ndingatshongo noba akuzubakho klasi because bendingenabhetri, there was no way I was gonna even record or post into, yabo? Beku-hectic bendingenabhetri, but yeah, uxolweni bantase. But nantsi weekend. Kutheni ninjalo? Nizawusenqabe? Ndinqabe njani guys? I've only been gone for a couple of hours. But yeah, ke bantase silapho ke okwangoku. So ndibuyile, sizawukwenza ividiyo kubani lo mfo ubasa abantu, uDina. uDina Govender ke ndiza kwenza ividiyo yakhe ke ngoku shortly.